et on mandoliinid. Minu vend tegi ka mandoliine. Mis su venna nimi oli? Vend oli Albert. Tarasin ära. Ja tuu tegi ka ise mandoliinid, aga näed, see sõda tegi palju, jättis kodu, kui tagasi tulime, oli pilli võetu, ees ole enam kitarred, ees ole enam mitte midagi. Aga see oli jah, muidu seal oli ju mängmine. Ja alati pillikuur mängis ja laulukuur laulis. Ja. Mis aastani see palvemaja oli? Palvemaja avati 36. aastal. Nii. Ta saagi need palju olla ja 36. aastal avati ja siis 40, noh siis tuli juba need sõda ja, ja siis aga toda aastat ma küll ei tea, muidu unada maha tõmmatud palvema. Mul on küll palvema pilti olema küll. Aga ta on kolhoosi alguse see veel tõmmas selle maha, see kangu. Et seal olid need töölised olid veel seal sees veel, pärast olid töölised seal sees. Aga kuna ta jah, kütteks vist lõigati ta ära, jah. Kui ta vanasti ikka olid. See on, noh, öeldakse, nagu palvemaja või kirikult lõhut, et see on noh, sellele lõpule tegijale nagu eluaegne needus. Noh, mõikult, ega neist midagi hääd. Rakauskumus. Jah, ega neist midagi hääd. Kõnast lahkistes olati, jah, külma. Vene väike kõik, mis oli. Tulti majale juurde ja kus see suur maja, see oli ka suur ehitus ja suur kuulsus meil Lusnikum ja mis ise käsitsi noored tegid, need saviplommidest olid, kui tahad räägin sellest. Jah, räägi, siin oli ja saviplommidest oli tehtud see maja, see oli, no saviplommid olid umbes niis suured, seal on jah. Pildi. Sa räägi sellest savib, näed, ja, siin on pime, ma pean sulle siia vist panema. Seal on siis mäe otsas, need vabatahtlikud kõik läksid sinna mäe otsa, seal oli savi auk, seal võeti siis see üles. Aga kas ta plommide tegemine olid mingid vormid siis või? Raami sees, see oli niiskune raam, ma ei tea, kas oli neli plommi seal sees, puu raam oli niimoodi. Sinna siis pandi see sõtkutud savi, mis hobusega sõtkuti see põhuga, sõtkuti see savi kokku, ega siis puhtast savist ei tehtud ju. Ja siis põhuga põhku purustadi, ma ei tea, mäleta millega nad purustivad teda, kuigi võibolla kiirutada. Heksli masinega? Ja siis näed, panti sinna ja siis lasti seal olla nii kaua kui vähegi ka tahesi ja siis kuna oli täitsa kuivas, siis panti kuuri alla, siis valmis niimoodi kui ehitus tule, siis sealt võeti ja laoti sisse palvema ja müürikostu suur maja, no oles kahjum, et selle siin ei ole maja pilt. Võt, mul ei ole maja pilti. Ja toda maja pilti tead, kas kellelgi on, võibolla näil tõesti on. See, vaata nagu seda siduvad ainet või midagi vahelga panti. Saviga pärast panti. Saviga pakku nagu tellis kivi. Savi ja pakk seob seda ja sinna ei pandud midagi üles. Riade vahel on pandud oksi ka, et parem kinnis jooks. No jah, võibolla jah, aga muidu pakk oli ka joha ja... Iga tähes, siin oli ka ju sellel piirima, Jaanil oli näid lauteri ennustatud ja neist oli. Aga üks asi veel, näed, mul on toas, võt pärast, noh, lasen sul võtta, on kivid, ahjukivid ja näed kolm näpu jälge. Kas sa tead, siin põletati näid lupi ja tehti... Kelle käekivid on? Kas siin pool kandis kuskile, kelle tehtuna on? On ja siin pool kandis on, on kolm näpu jälge, jah? Jah, no firma, noh, nagu... Ma ei tea, ta Martine jääb, põlet seda lupi ja küll. See ju tegi, noh, Terpenje ju see tegi ka tellise. Üles, no kas seal ei oleki Terpenje näetu, mis tu Tõneveli on? Noh... Et seal võtsa see? Jah, jah. Kas see sule seal? Võt, mitte... Võib olla tõesti. Nii meelde. Üks on Nikolai ja tõne olla Mihail või midagi siin? Jah, on üks. Aga kui sa välid näed, sa võid küsida otsa kohe seda välid, mis oli selle lella nimi. Seda küsi küll, et too kividega toom tegelikult huvitav. Arva, ega see ole. Kive on käinud ka kõik vaatamas, et ta huvitav. Aga too väga tegi, jah.
niimoodi. Ja ta olid seal need ahjudki alles veel vahe. Aga Märtine Jaani oli jah, see lupja põletus, aga seal koski mõtsas, kus ta seda lupja põletas. Võttis need lupja kivid, koljati põllu pealt ja siis panti sinna kus need ja siis jäi tuu, mis ikka lupies ole, see jäi alles too kivi. Aga mis need lupja kividega tehti? No aga lupi on majapidamise ju vaja. Aha, selles mõttes. Lupi oli vaja, nagu nüüdki on ikka ikka lupi. Ei, no ikka jah, näed on desinfitseerimises ja unakutel. Ja niisugused asja tekkiva, jah, sai või ise teha. Aga ma mõtla tõesti jah, et peenil oli see. Ja siis on niimoodi siis oli, et tolle... Sa väsind ei ole, räägi vedasi ja saab. Aita. Muidugi niisugust asja ühes ikka oli teravili, seal oli salve see ja teises ikka see oli ütelti, kas noh, kui tüdrukud oli majas, siis oli niimoodi, et noh, et suvel magasid seal tüdrukud ja aga kui ei olnud, siis seal oli igatahes noh, riide kirst oli seal sees ja siis niisugused asjad ja söögi kraam ikka see liha hoieti seal aidas, see oli väga aga kus see vilja aid, see oli ka ikka, sinna salvet olid sees ja suurem jagu oli ikka seda vilja ja muidu jah, säänest asja panti ikka aita kui midagi oli ikka aida juure joosti oli ta siis rasva vaja rasv tegi, ega siis ei olnud nii, et ma osta poodist 100 grammi rasva, siis olid ikka rasvatünnid ja ütles silgud ja kõik niiskud soolad ja see oli kõik aidas. Ja siis kui oli juba seda veimevakka tehti, siis see veimevakka kirst ka oli aidas.